Wéi géif et sech ufillen, Mario Kart an der Realitéit ze spillen? Genau déi Fro hu sech 5 Schüler aus dem Uelzechtkanal gestallt a fir se ze beäntwere si se bis op Tréier gefuer. Well ech sou schlecht sinn. Lescht, dat ass sou schlecht. Battlecard ist ähm, keine klassische Kartbahn. Battlecard ist äh, quasi äh, wie ein Computerspiel, wo man halt in echtem Leben dann drin spielt. Ihr sitzt im Kart. Ähm, von den Beamern an der Decke wird quasi eine Strecke projiziert. Wir haben auch verschiedene Strecken, verschiedene Spiele, fünf verschiedene Spiele. Genau, und die können dann von unseren Kunden ähm, gespielt werden. Ähm, Battle Ways ist einfach ähm, quasi äh, eine Rennstrecke. Da gibt es so Ereignisfelder, die sind einfach gelb. Da steht BK, dann fährst du durch. Äh, du bekommst ein Item, das wird dir im Kart angezeigt. Das ist zufällig. Du kannst Raketen, Nitro, Ölfässer sammeln. Du kannst mit einem Knopf am Kart äh, den betätigen, dann geht das Item raus. Und äh, genau, dann kannst du deine Gegner abschießen und somit äh, den Sieg erlangen. Ähm, Battle Food äh, habt ihr auch gespielt. Das ist einfach ein äh, Fußballspiel. Ihr werdet in Teams aufgeteilt und müsst dann äh, den Ball ins gegnerische Tor schießen, wie beim Fußball. Ähm, dadurch habt ihr aber auch noch andere Effekte. Und zwar könnt ihr Raketen sammeln. Ähm, ne, Nitro könnt ihr sammeln in äh, diesen kleinen Bläschen, die da auf dem Boden sind. Und dann werdet ihr halt nochmal schneller. Äh, genau, Battle Snake ist einfach ein Spiel, äh, da ist die ganze, ähm, ganze Strecke schwarz. Da gibt es kleine bunte Punkte, die ihr sammeln müsst. Bekommt dann einen Lichtschweif hinter euch, ähm, die anderen auch. Und wer am Ende den längsten Lichtschweif hat, gewinnt. Ihr dürft nicht durch euren eigenen, nicht durch die gegnerischen und nicht durch äh, den Rand fahren, sonst verliert ihr eure Punkte. Wow, Scheiße! Color habt ihr noch gespielt. Äh, da wird die ganze Strecke in kleine Quadrate aufgeteilt. Ihr werdet ähm, in Farben zugeteilt und müsst dann die Strecke in euren jeweiligen Farben einfärben. Ähm, wenn ihr eine Strecke gefärbt habt, bekommt ihr auch nochmal Items wie zum Beispiel Raketen, Nitro, so die Items halt auch aus dem äh, Battle Ways, die ihr dann nochmal einsetzen könnt. Mär sinn elo mam Battle Kart fäerdeg a mär raten dat Ganzt. Mär hunn ugefaange mam Waze, dat war relativ cool. Et ass ee schnell gefuer, méi schnell wéi ech geduecht hunn an e kritt vu mär eng eng 4,5 vu 5. Jo also mir hat et och ganz gutt gefall an ech fannen dat beschte war den normale Modus an dat kritt vu mir och eng 5 vu 5. Ech ka mech deenen aneren nëmmen uschléissen. Ech hunn et ganz flott fonnt an ech ginn dem éischte Spill eng 4,5 vu 5. Ech gi 4,5, ech hunn 0,5 ofgezunn, well mäi Gas zum Schluss net méi gaangen ass. Ech ginn och eng 4,5, net well mäi Gas net méi gaangen ass, mee well et hätt kéinte méi laang daueren. Et wär méi cool gewiescht, wa mer méi laang kéinte fueren.